25 Agust 2022 ni salo Mumbai ni andheriwo tongnai 15 bosor umor ni banchika rathor salbrum ni haino phungni simiwo tiyar khlaiwi school thangnani bagwi ready ongo tei salbrum no school paibai bo 2 ni hoite 2:30 ta dige kheno nogo kifile phaio Phiaba adino 25 Agust 2022 ni salo sairik ni 5:00 baji thangka phiaba amsuk jorao phano banchika rathor nogo sokphailiya tei jepro banchika nogo sokphailiya apokeno bini nok ni borok rok banchika mobile kaisa tlang school a number o call khaika call khlaibani ni yakulo banchika rathor ni mobile switch off mankha switch off wngmani bagwi nokni borok rok bo belai kheno wana jaklaika salbrum boba daily denai no bo 2ta 3ta digeo kheno nogo sokpaio phiaba apruk ngangke 5ta 6ta baji thangka haipano nogo sokphailiya tei mobile bo call habia switch off ni samabai tei bo wana jakha nokni borok rok tei buma buphabo bisiliya oi banchika rathorni school sogui tongoyo a jagao debini khoshpatarok mano hinai school thangui naimani yagulo kaisa kok saiman kaije adino banchita rathor school se phaiya ko hinai o kok khnamani yagulo banchita rathor ni bini nok ni borok rok belai kheno wana jaklaika banchita rathor no bini dol ni nogo tei je jago bini cinema tongo aro naitukbai akobaiwi police o direct thangka andheri police station o ar jagao thangui bini bumungui missing diary file report swiwi kha jotoni slai sekang police rok confirm khlaimani bagwi banchita rathor ni school thangui naio je bo adino school phari phaika na phaiya hinai naimani yagulo kheno saka school ni principal te bini dol rok adino bo school se sokphaiya hinai omo haike no 25 Agust 2022 ni sal pura lai thango naitongmang phiaba bini khuspata manliya adino din phaio 26 Agust 2022 ni sal phungni prai 11 ta digeo andheri police station ni ar jagao call sokphaio kaisa unknown number bai je Nagaon railway station ni ganao kaisa sini anugya bag kotorma khlaiwi klaijak hinai inform khlai rohka police rok no khobor manmani yagulo police rok bo logi no ar jagao soguyo tei bag no khulugui naimani yagulo nukha ar jagao mangkuthui 15-16 bosor omo kahai boyos ni bwrui umor sokjogya bwthari ar jagao dajak o mangkuthui cherai ebekhiba mwkhang nungmani yagulo saiman thango je thangnai salo je missing diary report seifaimani o bwrui mangkuthui no obo hinai banchita rathor ni mangkuthui se hini saiman kha tei saimanma logi no banchita rathor ni bini family ni borok rok no inform khlai rwo banchita rathor ni family no kaham khlaiwi check khlai rina bagui nuhunka bongni borok de na bongni borok gya hinai tei borok phai naimani yagulo obo confirm ongkha je abo banchita rathor ni mangkuthui no hinai sumung hingke omo se 15-16 bosor umor ni koroksa umor soksugya bwrui bini kebo bai walai suklai eba kheba kuno sotro rok bo kwrui bono sapa amsakya kirma sincha khlaiwi bwtharkhana tei bini bwsago chakur bai suplamani 15-20 ta jaga mankha police rok a mangkuthui no postmortem khlainani bagui rwui rohoro tei obono tui sanbin khlainani ba borok logi no ongkhoro tamni hingke o cases khoroksa minor bwrui thwimani se tei omoni ukulokni reason no naitongnani bagui police rok bo belai kheno saktharwi jaspartal khlaiwi tongo aboni bagui no borok Mumbai crime branch ni 10 ta team snamo je borok alada jagao thangui investigation jaspartal khlainani bagui police rok o case ni investigation belai kheno seriously babe samung khlaiwi tongo tei o 10 ta team swnamjakmani jotono jani lamao samung khlainani bagui jaspartal khlainani bagui rewui rohorka jani samung bogui
Pulis rok jotoni slai sekang banchi tarathor ni nog ni simi bini school jora je lamao CCTV camera tongmani obo joto footages rok no check khlainani bagui start khlaika tamni hingke ar jaga no hoite thanglai sukhlaima ba aro kuno mungse mungsale proof manani hnoi nailekha borok amse kolokma lamao CCTV camera footages rok no check khlainani hingkai kwbangma time nangnai haipano pulis rok o time no kolok hinyawi samung tangnani jengkha tei o CCTV camera footages rok no check khlaimani yagulon saimangkha je adino banchita school ni paisingo lamao thangya karui kubuni ayango se pherui thango omo camera o nukha tei camera o nugui mankha je khoroksa chela baigo kajak tei bini ukulogo tei masa chela tongo borok khorok nei ni ukulogo banchita kawi thangmani tei o khorok ni chela bor jagani byangni obo kuno phano saimanya tabo hingangke pulis rok jaspertal khlainani je o chela boroni byangni tei tam khainani bagui banchita no tlangkha tei banchita hingangke tam khainani bagui borok bai thangkha hingke pulis rokni bwskango belai kheno o cases no solve khlainani bagui problem kotor wngui achai phaio aboni bagui puila borok banchi tarathorni serial yakeba call data record check khlainani nailekha je bo kebo baide kok samani eba keba connection rok tong hinui call data record check khlaibaimani yagulo saimankha je banchi tarathorni mobile last phaichingo khoroksa chela santosh bumungui bini number by call phaijak tei bobaino bo salbrum no kok samani rok bo nukha somoi kolok romoi pulis a santosh ni number by bini detail rok tikhlaio tei bini nog je jagao ar jagao thangui santosh kumar no naitungnani thanglaio bini nogo thangui naitungmani yagulo saimankha je santosh thangnai sal yakheba 25 tarik ni hoite no bobo kwmajak hinui tei bini nog ni borok bo saimanya o santosh piango thangka borok bo naituklai no tonglaio hini sakha jefuru CCTV camera footages no phunogo bini family ni borok rok no aporo confirm wngui thango je o khorok ni chelani bisingo santosh masa tongo ar jagao hinui tei masa tongnai bini logio chela bini bumung hingke bishal amo hingke santosh ni bini dol tabo hingke bishal no tui sanbin khlainani nailekha santosh no le mandiya phiaba bishal no tui mande mano bini nogo thangui oborok no nailainani chesta khlailekha pulis rok bishal ni nog naitungmang mano bishal ni nogo thangui sengmani yagulo bishal bo 25 tarik ni hoite no kwmajak tei bini kuno khospata kwrui nogo bo phaiya hini saimankha tei oro no hoite pulis rok daud wngui thango je banchi tarathor thwimani jagao butharjakmani jagao santosh tei bishal ni no yak wngnai abagui ni borok amo hai khlaiui kharui tongoyo banchi tarathor thwaibaimani yagulo santosh tei bishal no naitungnani kam tabuk pulis rokni thanio bishal tei santosh to nokni hoite ongkhorjak tei borok to khanani chesta khlaika hingangke kaisa railway station to sogui kana rail kaiui khanani bagui abagui borok puila railway station ni CCTV camera footages rok no check khlainani try khlailekha tei omo kahai footages no check khlaitanio pulis rok prai hazar CCTV camera footages rok no check khlaika borok no naituk tikhlainani bagui kwbangma railway station tongo tei joto direction no CCTV camera footages rijak tongo tei joto no check khlaimani yagulo kaisa station no nugui mankha je amakhai birar railway station ar jagao nugui mankha borok khorok nei no Jodhpur express o kajak nukha ar jagao hingke pulis rok tabo hingke kaisa direction mani thangka borok biang tui thang Jodhpur railway station je jagao bwthago ar jaga no hoite joto CCTV camera footages rok no check khlaika pulis rok je jagao station bwthangnani tongo ar joto jagao no check khlailekha amo haike no kwbangma footages naimani yagulo saimankha je borok puila Jaipur o ongkhoro Jaipur railway station no aboni yagulo kheno Ajmer thangka tei amo kahai patno no follow khaite tei borok Jammu ni Vaishno Devi o thangka Vaishno Devi o thangmani yagulo borok tei sahaino hai Gujarat o kifili phaikha
Te ar jagano haitena saiman kaje police rok borokni last location Gujarat no hinui. Amo haike no CCTV footage joto dot no connect khaitutui. Police rok amo haike no kaisa CCTV camera no manjui palangpur ni simi borok khorok nui no romoi naharkha. Borok nui no romoi namani yagolo borok no Mumbai o romoi tomo tei borok nui no kogrok sungmani yagolo kheno joto kogrok khulasa wngui phaio. Jotoni slai sekang borok police rok no sao 25 August 2022 ni salo Banchita bai malainani bagui Santosh no bono nuhuno hini sakha tei Banchita no tulangui bisal ni nogo borok tulangui thanglaikia Banchita no tulangui thangmani yagolo bisal ni nogo Banchita bai bokolok jora romoi kogrok salaika time rok spend khlailaikia Banchita joto kok sabaya kobai aborke no thangnani jora sokpaika Banchita paithago sawi kalangnani nayo aboni chini last paithak malaimani tei jeng oboni yagulo malailailia tei hinui sakha Santosh no o kok khnamani yagulo Santosh bo belai kheno kobor kahai joli jagui thangka tei borok police takang no ready wnglaijak je Banchita no amo haike dukhu mandiui bwtharnai hinui tei a jorao bisal bo tongo a jago bobo chakur tuijak tei amo hai kok sabaimani yagulo kheno borok khorokni khe miliui chakur surlaikha 20 থেকে 30 bar amo kahai ni bisingo chakur surpaimani yagulo borokni nogo belai kheno thuilala liling khlaiui ligi lagai wngui thangka aboni yagulo kheno borok uansuk laika tabuk to bwthari sika o mangathui no borok tonui naite o thui rok no khe tamo khlainai hini abro kheno borok uansukte o Banchita no bag kaisa o chubui naharka tei je a thui tongmano hingka khe tui bai suklaiui huui joto puruk rok no mitriui sikha aboni yagulo kheno kaisa railway station o thangui khiklai rikha jate kono proof ta manthon hinui phiaba police rok ni yakni borok yogui mannai haike borok romoi naharjakha police rok ni thani o tabuk hingkhe sara jibon jail o phiaba next time o tambo wngui thano yogui de thano naikhe borok haino awaragiri de wngui tongno kebo phano saimanya amo hai borok rok no norok tamo khlainani muchung norok kisa comment khlai sadi nongni opinion.